Dia mah, biasanya aku di sekolah, Bu, kalau kelas 1. Ih, bilang dulu, nah kan. Nggak bisa, Kak, nggak bisa di sini yang lo bangun. Katanya kan. Kayak gue dibilang. Kejam kali le itu. Jadi kau kasih tunjuk tadi lubangmu itu? Iya. Jadi ikon na boha do? Bilangnya, tunjuk dulu gigimu itu lubang, du begoin kan. Aku bilang kan, beta be lubang be bintang. Anggo museng do, museng ibu sekolah museng kan. Na sada nai. Ah, kan, tek dulu gigimu itu. Bo dua tolu kan. Ah, bo dua tolu. Sama alat bawah satu kan. Dia dibilang bawah itu dari beng do mi bintang na bo dua kan. Aku nyamang tempat be lubangmu. Bedokon ma sude. Kakulai gai. Dokon ma kan. Emang kita ibasa lubangku na, ibu ni sini kita museng. Masa lubangku bintang. Mangallang bobo na unikku kan. Makan una ma se mangallang boboko. Asa boi bosek, asa boi bosek kole sunin. Jadi ndang ijalo ho sikola i si. Dang. Kasar ma i guru na i. Kejam, kejam. Oh, kejam. Jadi maksudhu gabe tu dia nama ho SD? Aku bawa tu bah. Ise nama manjalo ho alani lubang? Bete tak ma ho gabe PAUD. Makana dang gabe lubangon. Nga wisuda ho. Be pinda ma ho da tu SD Meak dijalo do na lubangon. Bereng. Di SD Meak dijalo do na lubangon. Ba ibu on annon donganmu laho tu Meak berangkat sikola. Rap hamu laho, rap hamu mulak. Hah? Sedangkan apa ya? Sedangkan menabung aja udah habis duit. Menabung dari situ. Molo manuhor miak hita, manuhor kue kan tadi do hepeng kan? Ah, ma baenon ma isi miak kereta udah sila kue hepeng ah. Ah, ma baenonku. Ah, iya benar. Sega ma kareta i. Sega ma kareta i. Sega ma kareta i, molo ni bondar ibaen tu motor i, tu kareta i. Sampai budak ini. Maksudhu bintang. Ndang adong solusi dilean kepala sekolah i nangkin, beta da idokkon nangkin margigi palsu ma ho bintang asa boi tu son SD ndang inna. Ngeri ndang idokkon. Ndang idokkon ngeri ma i tahe i. Egi emang. Menyakitkan ate hatana i. Halo. Serba ketat. Jadi ndang adong rencana memasang gigi palsu bintang. Hah? Hah? Ndang olo laki. Ake omak, omakna. Ndang adong rencana memasang gigi palsu asa ijalo imana SD aha. Hepeng na sampe so adong na 2000. Molo anak-anak 2000 beda. Pas mei. Molo au 5000 beda. Oh, jalo ma tong sian bapak o. Eh? Hah? Sian bapak o. Dia jo padenggan ngingingkon nimmu. Asa ijalo au SD tu san nimmu. Ya? Nah, itu kan sistem lipat itu. Bisa sistem lipat. Beda ni ibu o. Hah? Nang beda ibu o. Jadi maksudmu bintang gabe tu dia nama SD, SD satu atap? Hai, Grace. Hai. Hah? Tolong nama. Tu dulu tolong. Nga isungkun ho ro isi dijalo do na lubangon manang na daong. Piga ro lubangmi, patudu jo. Sada. Ndang tarida sude. Dua. Sada, dua, tolu, opat. Nga onom antong. Nga piga ratus ribu i mangganti i. Tu dokter kan? Olo. Jadi ape hepeng ni omak? Hepeng ni omakna 2000 do. Hepeng ni omakmu 2000 do. Boha de? Cecek na dia. Ya? Hepeng na i. Ya, adong pe adong tu imana hepeng. Harga sadia? Ah, boto, boto. Na waktu i. Ya? Kan pas adong ma jolma naeng mandadisan. Kan aha, manukot leba di waktu aha dope oma manjual angka. Sayur. Ndang sayur. Aho pe da, nga idokkon manjual lemari sayur. Be. Aha idokkon? Ini nggak muat sama dia. Besar nih. Aku kok selera putih. Nang lorok lo terpola, Kak. Kayak kertas bahannya. Balik gotong anak ya. Saru. Coba jo. Amang, gimana? Tidak ke baju dapat taruh di jauh, nah, kalau lu jadi sali do, aku pakai. Nih, amang. Jadi, Bang. Jadi nama, tu dia nama si Bintang on apa SD? Hah? Omakku masuk kuliah. Omakmu sungkunon, omakmu pe ndang iboto manang tu dia. Nga bingung. Nga bingung, ai. Na hupikir jo sebelum. Alai, molo tu me anno ko, iko ni hari ko pistar ni si. Testing anno ko. Ai, ai, boto ho do huruf-huruf sude tahe? Enggak. Beh, balik. Saya boto huruf. Membaca aku nggak tahu. Enggak. Huruf memang nang tok nang harus memang huruf. Baju apa dong? Jabirot di bawah. Iya, aku lah nomor tedang ulommu. Bedi mai boto ho. Iko pistar ro, anu kalau jadi Oh, aku dong nama tedang. Laut tu salah tu so. Cari apa? Apa ini lapuk warnana ini? Nasi belge deh. Laho tu jabu ibu on. Laho tu jabu. Ah, ndang dia omakmu tu jabungku be. Anu ma tu songon. Pas ma. Paina. Olo. Ya mati itu pas ikut itu aku. Olo, si sahali i do da ba. Dungkon i ndang hea be. Malas oma tu si malas. Malas. Ho pe ndang hea be ro tu jabuku. Ala adong kagejona makana. Kurang si Maria. Memang iya. Itu nggak muat sama dia sutra itu. Jadi boha nama Bintang tu PAUD aha ma ho? O Bintang. Tu PAUD aha Dolok Tolong ma ho muse? Ndang. Ndang adong. Ba hututup do ni. Na mamereng pesan do au, adong pesan masuk. Molo naeng maraha da ba bukaon do. Naeng mampoto. Molo naeng manjaha ba binungka, molo naeng mampoto ba binungka. On songon on hubuka ni. Ni. Tutup do. Ni. Ini sebenarnya bukan putih ya, krem. Krem. Dah. Ah, baru menyentuh.